No me dolió que te fueras porque en el fondo uno siempre presiente cuando algo se está terminando aunque no quiera aceptarlo, aunque se aferre, aunque finja que no ve las señales, aunque se mienta a sí mismo para sostener una ilusión que ya está cayendo a pedazos. No me dolió tu partida porque incluso antes de que dieras el paso definitivo ya estabas ausente, ya estabas lejos, ya no estabas conmigo de verdad, aunque tu cuerpo siguiera aquí, aunque tus palabras siguieran sonando iguales, aunque tus manos siguieran tocando las mías, pero tu mirada ya no era la misma, tu forma de escuchar ya no era la misma, tu manera de estar ya no era la misma, y uno aprende a reconocer cuando alguien empieza a irse, aunque todavía se quede sentado a tu lado, aunque todavía pronuncie tu nombre, aunque todavía diga te quiero, como si esas palabras no estuvieran vacías, como si no se hubieran vuelto huecas, como si no se hubieran convertido en costumbre más que en verdad. No me dolió que te fueras porque la ausencia verdadera comenzó mucho antes de tu despedida, comenzó en los silencios incómodos, comenzó en las respuestas tibias, comenzó en las explicaciones incompletas, comenzó en las veces que mirabas el teléfono más que mis ojos, comenzó en las veces que ya no preguntabas cómo estaba mi día, comenzó en las veces que yo hablaba y tú simplemente estabas pero no estabas realmente, y aún así me quedé, y aún así te creí, y aún así aposté por lo que éramos o por lo que yo pensaba que éramos, porque uno a veces ama más la idea que la realidad, porque uno a veces se enamora de la versión que construyó del otro y no de la persona que realmente tiene enfrente, porque uno a veces prefiere sostener la fantasía antes que aceptar la verdad dolorosa de que ya no hay reciprocidad, de que ya no hay entrega, de que ya no hay honestidad. No me dolió que te fueras porque tu marcha fue coherente con todo lo que ya estaba sintiendo, fue simplemente el acto final de una historia que llevaba tiempo muriendo, pero lo que sí me dolió profundamente, lo que sí dejó una marca más honda, lo que sí me quebró por dentro, fue descubrir que mientras yo creía que aún luchábamos tú ya habías tomado distancia emocional, que mientras yo seguía cuidando lo nuestro tú ya estabas descuidándolo, que mientras yo seguía siendo transparente tú comenzabas a ocultar partes de ti, que mientras yo seguía siendo leal tú empezabas a ser ambiguo, que mientras yo seguía creyendo en la verdad tú empezabas a convivir cómodamente con la mentira. Y no fue una gran mentira escandalosa, no fue necesariamente una traición evidente, fue algo más sutil, más cotidiano, más silencioso, fue la mentira de seguir diciendo que estabas cuando ya no estabas, fue la mentira de seguir prometiendo cuando ya no sentías, fue la mentira de seguir actuando como si todo estuviera bien mientras por dentro ya habías tomado decisiones que yo no conocía, fue la mentira de mirarme a los ojos y decirme que no pasaba nada cuando en realidad estaba pasando todo, y eso duele más porque no te da oportunidad de elegir, porque no te da oportunidad de prepararte, porque no te da oportunidad de protegerte, porque sigues entregando tu vulnerabilidad a alguien que ya no la cuida, sigues confiando en alguien que ya no es digno de esa confianza, sigues abriendo el corazón a alguien que ya no tiene la intención de quedarse. Y no me dolió que te fueras, me dolió haberme quedado tanto tiempo creyendo en una versión tuya que no era real, me dolió haber defendido nuestra historia incluso frente a mis propias dudas, me dolió haber ignorado mis intuiciones por no querer perderte, me dolió haber justificado actitudes que en el fondo ya me estaban lastimando, me dolió haber normalizado tu frialdad, tu distancia, tu falta de presencia emocional, me dolió haberme adaptado a menos de lo que merecía solo por mantenerte cerca. Y cuando finalmente te fuiste, cuando finalmente dijiste adiós, cuando finalmente dejaste de fingir, entendí que lo que más había dolido no era la ruptura sino todo el tiempo previo en el que viví engañada, en el que me movía dentro de una relación que ya no era honesta, en el que yo creía que caminábamos juntos mientras tú caminabas en otra dirección. Y eso deja una herida distinta, porque no es solo tristeza, es desconfianza, es cuestionamiento, es revisar cada recuerdo preguntándose en qué momento dejó de ser real, en qué momento empezó el teatro, en qué momento comenzaste a mentir. Y lo más cruel es que probablemente nunca lo sabré con exactitud, porque las mentiras rara vez vienen con explicación clara, porque quien miente casi nunca asume completamente su verdad, y entonces uno se queda con preguntas sin respuesta, con escenas incompletas, con dudas que resuenan en la cabeza durante noches enteras, preguntándose si alguna vez fui suficiente, si alguna vez fuiste sincero, si alguna vez esto fue real o si todo fue una historia sostenida solo por mi fe y por mi deseo de creer. Con el tiempo entendí que el problema no fue que te fueras, sino la forma en la que te quedaste cuando ya no querías estar, porque quedarse sin presencia, quedarse sin honestidad, quedarse sin compromiso, quedarse sin verdad es una forma lenta de abandono, es una forma silenciosa de traición, es una manera cruel de romper a alguien sin asumir la responsabilidad de marcharse, porque mientras tú dudabas, mientras tú callabas, mientras tú ocultabas, mientras tú fingías, yo seguía construyendo planes, yo seguía
abriendo espacios en mi vida para ti. Yo seguía creyendo que lo nuestro aún tenía futuro, yo seguía apostando por algo que solo existía en mi esperanza y ahora lo veo con más claridad. Ahora entiendo que muchas de mis inseguridades no nacieron en mí sino en la contradicción constante entre lo que decías y lo que hacías, entre tus palabras dulces y tus actitudes distantes, entre tus promesas y tus ausencias, entre tu discurso y tu energía, porque no hay nada que desgaste más que intentar amar a alguien que ya no está emocionalmente disponible, porque no hay nada que confunda más que recibir cariño intermitente, porque no hay nada que erosione más la autoestima que sentirse constantemente en deuda con alguien que nunca termina de elegirte del todo. Y aún así yo me culpé, yo pensé que era yo la que no estaba siendo suficiente, yo pensé que era yo la que estaba pidiendo demasiado, yo pensé que era yo la que debía adaptarse, mejorar, callar, comprender, esperar, sostener, porque cuando alguien te miente con suavidad, cuando alguien te abandona sin irse, cuando alguien se distancia sin admitirlo, empiezas a dudar de tu propia percepción, empiezas a cuestionar tu intuición, empiezas a desconfiar de tus emociones, empiezas a creer que exageras, que imaginas cosas, que te vuelves demasiado sensible, demasiado intensa, demasiado demandante, y ahí es donde la mentira se vuelve más peligrosa, porque ya no solo engaña tu presente sino que empieza a deformar tu identidad, empieza a alterar la forma en la que te miras. Empieza a distorsionar la forma en la que interpretas el amor, empieza a sembrar la idea de que amar implica aguantar, de que vincularse implica sacrificarse, de que querer a alguien significa aceptarlo todo, incluso aquello que duele, incluso aquello que lastima, incluso aquello que te va apagando poco a poco. Y durante mucho tiempo pensé que el dolor era parte natural del amor, que la ansiedad era parte natural del vínculo, que la inseguridad era parte natural de querer a alguien, hasta que un día entendí que no, que el amor real no confunde, no desgasta, no contradice, no obliga a mendigar atención, no obliga a descifrar silencios, no obliga a vivir en alerta constante, porque cuando hay verdad, cuando hay presencia, cuando hay coherencia, el corazón descansa, el cuerpo se calma, la mente deja de buscar señales ocultas en cada gesto, en cada mensaje, en cada ausencia. Y eso fue lo que más me faltó contigo. No fue intensidad, no fue pasión, no fueron promesas grandiosas, fue claridad, fue honestidad, fue valentía emocional para decir ya no estoy, para decir ya no siento, para decir ya no puedo continuar, en lugar de quedarte a medias, en lugar de darme versiones incompletas de ti, en lugar de sostener una relación por costumbre, por miedo, por comodidad, mientras yo seguía invirtiendo emociones genuinas, mientras yo seguía creyendo que estábamos construyendo algo real. Y duele aceptar que uno amó con pureza mientras el otro amó con reservas, duele aceptar que uno fue transparente mientras el otro administraba verdades, duele aceptar que uno estaba dispuesto a quedarse mientras el otro ya había comenzado a irse mucho antes de decir adiós. Y sin embargo también hay algo liberador en comprenderlo, porque cuando dejo de idealizarte, cuando dejo de justificarte, cuando dejo de proteger la imagen que tenía de ti, empiezo a ver la historia con otros ojos, empiezo a entender que no fue falta de valor de mi parte, fue exceso de fe, empiezo a entender que no fue debilidad, fue amor mal dirigido, empiezo a comprender que no todo lo que termina es un fracaso, a veces lo que termina es una forma de salvación, aunque al principio duela, aunque al principio queme, aunque al principio deje un vacío inmenso, porque ese vacío no es solo por la persona que se fue, es también por la versión de futuro que imaginaste, por los planes que construiste en silencio, por las conversaciones que nunca sucederán, por las promesas que nunca se cumplirán. Y eso también es un duelo profundo, silencioso, íntimo, que nadie más ve, pero que pesa todos los días. Y aún así, incluso con todo ese peso, incluso con todas esas dudas, incluso con todos esos recuerdos confusos, empiezo lentamente a recuperar algo que había perdido contigo, empiezo a recuperar mi voz, empiezo a recuperar mi intuición, empiezo a recuperar mi dignidad emocional, empiezo a recordar quién era antes de empezar a conformarme con migajas de afecto, empiezo a reencontrarme con la parte de mí que no necesita ser convencida para sentirse elegida, con la parte de mí que no necesita perseguir para sentirse amada, con la parte de mí que merece un amor donde no haya que adivinar, donde no haya que traducir, donde no haya que sobrevivir, sino simplemente estar. Hoy puedo decir con más calma, con más conciencia y con más verdad que no me dolió que te fueras, me dolió que te quedaras sin estar, que te quedaras con medias verdades, que te quedaras con sonrisas automáticas, con abrazos distraídos, con palabras que ya no nacían del corazón sino de la costumbre, porque cuando alguien se va de frente, cuando alguien se despide con honestidad, cuando alguien tiene el valor de decir ya no puedo, ya no quiero, ya no siento, el dolor es fuerte pero al menos es limpio. Al
Menos es claro, al menos no deja dudas sembradas en el pecho, al menos no te hace cuestionar tu valor ni tu percepción ni tu dignidad emocional, pero lo que tú hiciste fue distinto porque tú elegiste quedarte a medias, porque tú elegiste prolongar algo que ya estaba roto, porque tú elegiste sostener una apariencia mientras por dentro ya había soltado, y eso deja cicatrices más profundas porque no solo rompe la relación, rompe la confianza, rompe la seguridad, rompe la forma en la que uno vuelve a creer en otros, y durante mucho tiempo cargué con eso, cargué con la sensación de que había algo defectuoso en mí, cargué con la idea de que si hubiera sido más comprensiva, más ligera, más callada, más fácil, más suficiente, quizá no te habrías ido, quizá no te habrías desconectado, quizá no habrías necesitado mentir, pero con el tiempo, con el silencio, con la distancia, con el proceso doloroso de reconstruirme, empecé a ver las cosas con otra luz, empecé a entender que la honestidad no depende del receptor sino del carácter de quien la practica. Empecé a comprender que quien elige mentir lo hace por miedo, por comodidad, por falta de responsabilidad emocional, no por carencia del otro. Empecé a aceptar que no fue mi amor el que falló, fue tu forma de amar la que no supo sostener lo que yo ofrecía, y esa comprensión no borra el dolor pero lo transforma, porque deja de ser un dolor que me acusa y empieza a ser un dolor que me enseña, un dolor que me fortalece, un dolor que me despierta, un dolor que me devuelve a mí misma. Y ahora ya no quiero un amor donde tenga que interpretar silencios, ya no quiero un vínculo donde tenga que dudar de mi intuición, ya no quiero una relación donde la paz dependa de cuánto me calle o de cuánto me adapte a la incoherencia del otro. Ahora quiero un amor claro, presente, honesto, aunque sea imperfecto, aunque sea humano, aunque sea vulnerable, pero verdadero, porque entendí que la verdad duele una vez pero la mentira duele cada día. Entendí que la ausencia honesta es más respetuosa que la presencia falsa. Entendí que prefiero mil veces una despedida sincera que una permanencia vacía, y no te guardo rencor, aunque durante mucho tiempo creí que sí, aunque durante mucho tiempo sentí rabia, aunque durante mucho tiempo quise respuestas, explicaciones, justicia emocional. Hoy ya no, porque entendí que cargar con resentimiento es seguir atada a una historia que ya terminó, y yo no quiero seguir viviendo en un lugar donde ya no soy elegida plenamente, donde ya no soy cuidada, donde ya no soy vista como merezco ser vista. Hoy elijo soltar, no porque no haya dolido, sino precisamente porque dolió demasiado. Elijo cerrar, no porque no haya significado nada, sino precisamente porque significó mucho. Elijo seguir adelante, no porque te haya olvidado, sino porque me estoy eligiendo a mí por primera vez después de mucho tiempo. Y si alguna vez vuelvo a amar, volveré distinta, más consciente, más firme, más conectada con mi intuición, más fiel a mis límites, más comprometida con mi paz, porque aprendí que el amor no debe sentirse como incertidumbre constante. Aprendí que el amor no debe sentirse como ansiedad permanente. Aprendí que el amor no debe sentirse como duda sobre el propio valor, y hoy puedo decir con serenidad, con dignidad, con el corazón aún sensible pero ya no roto, que no me dolió que te fueras, me dolió que me mintieras mientras te quedabas, pero también puedo decir que gracias a esa herida hoy soy más honesta conmigo, más clara en lo que quiero, más fuerte en lo que merezco, más consciente en lo que ya no estoy dispuesta a aceptar. Y quizás eso sea el verdadero cierre, no el olvido, no la indiferencia, sino la transformación profunda que ocurre cuando el dolor deja de ser un lugar donde te quedas a vivir y se convierte en un lugar del que aprendes a salir con más luz, con más verdad, con más amor propio del que tenías antes.